godro am funud neu ddwy wedi dod draw nawr at y Biff Masnachol, y commercials, achos mae yna wartheg anhygoel yma yn y sioe unwaith yn rhagor. A Gwyn Edwards, Betws Gwerfyl Goch, oedd rhaid o draw achos fel o'n i'n gweud, mae'r gwartheg sydd yma eleni'n rhagorol unwaith eto'r safon sydd yma o wartheg Biff Masnachol. Yndi, mae safon y gwartheg eleni yn uwch na da ni wedi weld ers blynyddoedd lawer. Mae gymaint o wartheg yn y sied cyn i gwneud i fyny. Mae'r safon mor uchel, os e'n posib i goi yn allan. Na, dwi'n cytuno. Ac ydw i'n iawn i ddweud bod gyda chi, mae gyda chi wartheg yma hefyd yn does yn cystadlu yn y sioe fawr eleni? Oes, da ni wedi dod â 3 lawr. Dau o rei da ni wedi magu adre'n hunain a un da ni wedi brynu fewn. Ac yn beirniadu nawr y rei donau y bustich i ni wedi, mae'r heffrod wedi bod yn gynharach, mi fydd yna bencampwriaeth yn fyny nes ymlaen, ond i ni gyda'r bustich ac Alan Veach o County Fermanagh yng Ngogledd Iwerddon sydd gyda ni yn beirniadu. Ac i ni yn y dosbarth nawr i'r bustich dros 426 kilo. Ac yn dyn nhw'n pwyso'n dda, achos i edrych arnyn nhw, dyn nhw ddim wedi cyrraedd i tyfiant eto, nag un o'r bobl bach maen nhw'n pwyso'n dda. Yndi, mae o yn credit i'r arddangoswyr yma. Mae'r ffidio wan mor bwysig, ac ti'n gallu gweld efo yma, mae'n ei gig ar bob un. Nice. Dwi wedi bod tu allan yn dilyn y beirniadu, a dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud job dda iawn. Mae o... Deall i stwff. Yn deall i stwff. Lot o lwyddiant wedi bod i'r Cymru. Oedd Glyn Howardson gyda fi yn y pwynt sylweb iddo. Glyn wedi cael 2 gardyn goch heddi. Glyn Howardson wedi dod â 2 anifel, 2 gardyn goch yn y safon yma. Dipyn o gam. Yndi, a di diwrnod Glyn yn gweud wedi gorffen eto. Na, mae o'n mynd i fynd cam yn bellach, dwi'n meddwl. Yn y pencampwriaethau nes mlaen, pwy o wyr? Ia. Ti'n gwybod, mae yn yr adran Baby Beef, Wendy Morgan a Glyn Howardson fydd yn mynd ben am yr pencampwriaeth yn fanno. Mae'n mynd i fod yn chwilboeth ma. Mae yn chwilboeth. Ym mhob agwedd. Ym mhob agwedd. A mae'n griw wedi bod rownd y cylch yn dilyn y beirniadu trwy bore. Mae yna ddiddordeb dychryn yn does yn y Biff Masnachol yma yn y commercials. A mi fydd lot o'r rhain wrth gwrs nawr yn byddan nhw'n dod i'r ffair eiaf yn byddan nhw nawr ym mis Tachwedd. Ni'n mynd i weld sawl un o'r rhain eto, yndyn ni? Da ni'n mynd i weld y mwyafrif ohonyn nhw. Maen nhw wedi dod o'r Alban, o Werddon, De Lloegr a Cymru wrth gwrs. Tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma i'r bustich dros 426 kilo. Ac edrychwn i weld i le mae'r garden goch na mynd. Dewch nôl ato ni felly yma yn y man. Wel, mae yna ganlyniad gyda ni ar eich cyferchu fan hyn. Mae ar y ffordd yn osbarth y Biff Masnachol. Alan Veach o Ogledd Iwerddon, County Fermanagh yn beirniadu. Yn ŵr profiadol iawn yn cadw gwartheg Charlie gatref yna yng Ngogledd Iwerddon. Biches Odros i gyda nhw yn cadw gwartheg pedigree Charlie a Lim. Ac yn ei croesi nhw wedyn gyda tarw glas Prydeinig i gael y gwartheg siapus, y Biff Masnachol yma'r Baby Beef. Felly mae'n deall i stwff y gŵr yma. A mae Gwyn Edwards, rwy'n arall sy'n deall i stwff gyda fi fan hyn yn gwylio'r cystadlu. Ac mae wedi gwneud gwaith da Gwyn, y beirniad yn do. Yndi, mae o wedi bod yn edrych yn ddidraffaeth gyda fo. Mae o yn hamddenol. Mae o... Yn y marn ni, dwi'n meddwl bod gyda fo lygad eithriadol. Wedi mynd nawr yn y dosbarth yma i fustich dros 426 kilo am 3,586 y bustich dic o Jason Wareham. Ia. Sydd â hwn. Jason wedi dod i fyny De Somerset wedi dod i fyny ac yn un o'r rei mwyaf ffyddlon i gefnogi ni yng Nghymru o'r allan tu allan. Neis gweld Glyn, Tyn Llyn yn fan hyn ail.
Glyn di cael sioe dda, di cael cerdyn coch yn gynharach ymlaen efo heffar. Lynn Davies, ti'n freinen yn trydydd Ie. yn y trydydd safle a'r mab yna'n dangos. Yn neis gweld yr Eifinc yn dod A weld. di glei. Yndi, mae dyfodol yr gymdeithas yn gry iawn efo'r Eifinc yn dod yn ei blaenau. Ond am ddosbarth, boys. Arbennig, llongyfarchiadau i Jisym a'r Bustach Dina, mae hwnna'n glamp o idon yn barod yn dywe. Yndi, mae fusach cywir iawn. Mae'n dangos una'n dda, mae dal i ben yn uchel yn dywe. Ond mae gen ti joci go brofiadol ar y penffrwyn hefyd. Mae'n yn gwneud y gwahaniaeth hefyd. Ie, bandit yw enw'r Bustach yma ac yn sicr fe yw'r pen bandit yma heddi yn y dosbarth yma ar faes y sioe.